Гәылрыԥшҭа араион Гәыӡырхәа ақыҭан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ашьҭахь 1946 шықәса рзы ииз Сергеи Платон-иԥа Дбар абжьаратә школ ашьҭахь дҭалоит Бақәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа. Аҵара даналга, алеитенант ичын зырҭаз Сергеи Платон-иԥа 1977 шықәсазы Германиа иҟаз асовет ар ргәыԥ абаталион акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Москва Фрунзе ихьӡ зху арратә академиа даналга, Сергеи Дбар акомандаҟаҵаратә ҭыԥқәа ааникылон. Ефиопиа аус иуан арратә бжьгаҩыс, аха дахьыҟазаалакгьы игәы ихон иԥсадгьыл ахь. 1989 шықәса анҵәамҭазы Сергеи Дбар дҟарҵоит Аҟәатәи еидҵоу арратә комиссариат аиҳабыс. Аибашьра алагара хышықәса инарыцны иагын усҟан. Қырҭтәыла ар Аԥсны ианақәла раԥхьатәи амшқәа рзы арратә академиатә ҵара змаз афицар иаҳасаб ала Сергеи Дбар дҟарҵоит Аҟәа ахьчаҩцәа реиҳабыс. Иахьа дара рырхәҭа шьҭахьтәи дыргьежьраны иҟан, ҳаргьы ара ҳаангыланы ахьысра ҳаҟәыҵран ҳаҟан. Аха ус ҟарымҵеит, дара танкк рыман иааин абна анахь ицо, арахь ицо, иахьысуа абас апровокациақәа ирҿуп, ҩнык рблит, даҽа ҩныкгьы рблит, нас ҳаргьы аҭак раҳҭеит. Уажәы ихьанҭоу атехникала абра ацҳа иқәлар ишәзаанкылару? Иаанаҳамкылар измаҳҵо, иаанаҳкылап. Шәеибыҭоума? Ҳаибыҭоуп. 1992 шықәса анҵәамҭазы аполковник Сергеи Дбар дрышьҭуеит Бзыԥтәи ахырӷәӷәарҭахьы. Араҟа Гагратәи афронт акомандаҟаҵаҩ инапынҵақәа рынагӡара идырҵоит. Сергеи Платон-иԥа аратәи афронт аҿы далагоит ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара, аибашьцәа бџьарлеи шәҵатәылеи реибыҭара. Через час ты мне докладываешь, что уже заняли позиции, работают. Анаҩс аполковник Сергеи Дбар дызлаз аруаа еиқәдыршәоит Гагра араион ахы ақәиҭтәразы арратә план. Иара қәҿиарала ихыркәшан 1992 шықәса октиабр 6 рыҽны. Гагратәи арратә жәылара қәҿиарала ианхыркәшаха, Сергеи Дбар диаргоит Гәымсҭатәи афронт акомандаҟаҵаҩыс. Телохранитель закәари, телохранитель хәышә сымоуп, изымгаӡеит. Ты своего оставь, слушай, дай двух. Это для нас, знаешь, конечный и самый решающий. Хәыҷык шәызхәыцыр? А? Хәыҷык, даҽа хәыҷык шәызхәыцыр? А если ԥсадгьыл сырхынҳәышьа уаҳа. У меня нет. Ааи, аха иҟами уаҷкәынцәа? Ничего, аиҳабырагьы џьоукы аҭахны. Аҵыхәтәантәи сентиабртәи ажәылараан Сергеи Дбар дрылан аԥхьа ицоз архәҭақәа, Аԥсны аҳҭнықалақь ахы иақәиҭызтәуаз. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Уи ишԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҵегь? Оо, ҳангап, Аԥсны ҳахьҭахзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдыруеит, ҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Бака. Абаталион деиҳабызар акәхап. Абаталион деиҳабуп, аус бзиа ҟазҵаз иоуп. Уажәы анаҟа ихбылуаз шәыҟан, уахь шәназгеи? Абри сыхәнар сҭахын. Кабинетк сԥшаар сҭахын. Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа! Иахьа абраҟа иазгәаҭахоит ар рԥыза, аинрал-леитенант, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Платон-иԥа Дбар 75 шықәса ихыҵра иазку ахәылԥаз. Ҳтәыла аӷа данақәла раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны, лак-ҩакрак ҟамҵакәа, уи иахьчаразы идәықәлаз дрыԥхьагылан Сергеи Платон-иԥа. Анаҩс, ҳтәыла ахақәиҭтәра азыҳәаны Владислав Арӡынба дырӷьажәҩаны дааидгылеит Мгәыӡырхәатәи аруаҩ. Минуҭктәи аҿымҭрала даҳгәалаҳаршәап Аԥсны Афырхаҵа Сергеи Дбар. Иҭабуп, шәлатәа. Аԥхын анҵәамҭаз абӷьы канаԥсеит, ахьаца шәышықәса зхыҵуаз, аҵла ицәажәоз ибжьы ҳмаҳаӡеит, ахьаца збодаз иацрыҵуаз. Хымш роуп иҳамоу аԥсуа шәеиха, анасыԥ аԥхагьы шәымаз. Ишәыҳәоит, ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш еиқәшәырха, ҳадгьыл аҿы аԥсуа даԥшәымаз. Иалалеит адгьыл агәымшәа ишьа, аԥҭақәа, аԥҭақәа хылеит игәамҵуа, суҳәоит, урыцхраа ҳҵеицәа, Анцәа, ахьаца иамазааит амца. Ашьха уарба хыхьынтә иабон ахьчаҩцәа рхаҵара ҷыда. Шәахамыз дуӡӡа уи гәырҩон, ахьаца гылан имҽыда. Ажәлар зыԥсадгьыл гәышԥыла изыхьчаз, иҳамоуп иахьа ахьыԥшымра. Адгьыл аҿы иҟалеи амшқәа зымбаз, ирзаҳкып минуҭктәи аҿымҭра. Иалалеит адгьыл агәымшәа ишьа, аԥҭақәа, аԥҭақәа хылеит игәамҵуа, суҳәоит, урыцхраа ҳҵеицәа, Анцәа, ахьаца иамазааит амца. Гәыкала бзиа избоит слахьынҵа, ахьаца, ахьаца иамоуп аҭынчра, ассир еиԥшуп ириҭаз Анцәа. Ҳадгьылаҿ аҵлақәа амжра, ассир еиԥшуп ириҭаз Анцәа. Ҳадгьылаҿ аҵлақәа амжра. Уажәы ажәа имоуп Аԥсны атәылахьчара министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аинрал аполковник Беслан Андреи-иԥа Ҵәыџьба. Уважаемый вице-президент, уважаемый спикер парламента, члены правительства, уважаемые родные и близкие, члены семьи, дорогие друзья. Война выдвигает своих героев, военачальников и полководцев. Не было исключением и Отечественная война народа Абхазии 1992-93 годов. Сергей Платонович Дбар — один из наиболее талантливых полководцев Абхазии. Для всех патриотов своей родины он является символом стойкости и несгибаемости народного духа, ярко проявленными в годы Отечественной войны народа Абхазии. И сегодня поражает мощью его полководческий интеллект, сила воли, высокая гражданственность. Сегодня Герою Абхазии, кавалеру ордена Ахьӡ-Аԥша первой степени генерал-лейтенанту Сергею Дбар исполнилось бы 75 лет. Он избрал нелёгкий путь чести и мужества, путь служения своему народу, свидетельство тому — почёт и уважение народа Абхазии. Он никогда не искал лёгкой жизни. Родившись в трудовой семье, с детства познал простые вечные истины, привычку к труду, любовь к родине, родным и близким, с кем его связала судьба, с кем он делил радости и печали. Сергей Дбар родился 2 мая 1946 года в селе Мгудруха Гудаутского района. После окончания в 1963 году средней школы он поступил в Бакинское высшее общевойсковое командное училище имени Верховного Совета Азербайджанской ССР и окончил его в 1968 году. После присвоения звания лейтенант был направлен по распределению в Закавказский военный округ на должность командира мотострелкового взвода. В дальнейшем проходил службу в должности командира разведвзвода, а затем командира разведроты. В 1972 году его направляют в Забайкальский военный округ, где прошёл путь от командира разведывательной роты до командира мотострелкового батальона, а затем командира пулемётно-артиллерийского батальона. С 1977 года по 79-й год он проходил службу в группе советских войск в Германии в должности командира батальона. Сергей Платонович постоянно совершенствовал, повышал свои военные и теоретические знания. В 1979 году он поступает в военную академию имени Фрунзе. По её окончании в 1982 году его направляют для дальнейшего прохождения службы в Венгрию на должность начальника оперативного отделения, заместителя начальника штаба 93-й гвардейской дивизии. В августе 1987 года полковник Дбар был переведён в Северокавказский военный округ на должность начальника оперативного отделения, заместителя начальника штаба 9-й мотострелковой дивизии. Некоторое время находился в качестве военного советника в Эфиопии. За безупречную службу в вооружённых силах Советского Союза Сергей Дбар был награждён орденом «За службу Родине в вооружённых силах Советского Союза» третьей степени, медалью «За безупречную службу» первой степени и другими многочисленными наградами. В конце 1989 года Сергей Дбар был переведён в Абхазию и назначен военным комиссаром Сухумского объединённого городского военного комиссариата. Образование абхазской армии берёт начало с конца 91-го года с формирования отдельного полка внутренних войск. В начале 92-го года руководство Грузии дало военным комиссариатам Абхазии установку о призыве новобранцев в грузинскую армию. В ответ на это в Абхазии был ликвидирован институт военных комиссариатов и созданы военно-мобилизационные органы. Начальником военно-мобилизационного управления республики был назначен полковник Сергей Дбар. Под его руководством отдельный полк внутренних войск стал пополняться новобранцами, лицами призывного возраста наряду с резервистами. Ещё не закончилось его формирование, как 14 августа 92-го года войска Госсовета Грузии вторглись на территорию Республики Абхазия. Началась Отечественная война народа Абхазии против грузинских агрессоров. Руководство обороной столицы Абхазии было возложено на полковника Сергея Дбар, как на кадрового офицера, имевшего военно-академическую подготовку. В конце августа 92-го года полковник Сергей Дбар был направлен на Бзыбский оборонительный рубеж. Ему предписывалось исполнять обязанности начальника штаба. Однако на месте ему пришлось исполнять обязанности командующего оборонительным рубежом. С первых дней прибытия Сергей Платонович приступил к выравниванию линий фронта, обеспечению личного состава вооружением, продовольствием, обмундированием, установлению связи с местным населением. Вскоре при его активном участии была разработана операция по освобождению Гагры. 1 октября 92-го года абхазские вооружённые формирования совместно с добровольческими отрядами перешли в наступление на Гагрском фронте и 2 октября освободили город Гагру, а 6 октября всю северо-западную часть Абхазии. Это была первая крупная победа наших войск. В этой операции Сергей Платонович Дбар состоялся как военачальник. После освобождения Гагрского района противник усилил Сухумскую военную группировку. В целях оперативного управления войсками постановлением Президиума Верховного Совета Республики от 11 октября было создано Министерство обороны и Генеральный штаб. Исполняющим обязанности министра обороны республики назначается полковник Владимир Аршба, начальником Генерального штаба полковник Султан Сосналиев. Командующим Гумистинским фронтом назначается полковник Сергей Дбар. Он незамедлительно приступает к дальнейшему укреплению фронта. Впереди ожидался ряд ответственных наступательных операций. Первое Шромское, январское, мартовское наступление на Сухум. Одной из самых тяжёлых операций было наступление начавшегося в ночь с 15 на 16 марта. После кровопролитных боёв 17 и 18 марта абхазские части вынуждены были отойти на исходные позиции. И хотя эта военная операция не достигла цели, она способствовала, содействовала приобретению личным и командным составом опыта ведения боевых действий. Части и подразделения абхазской армии успешно использовали опыт мартовского наступления в последующих наступательных операциях. Неудачи не сломили кадрового офицера. Он умел делать из них правильные выводы. В период реорганизации вооружённых сил 21 марта 93 года полковник Дбар был назначен начальником Генерального штаба вооружённых сил с присвоением ему звания генерал-майор. В дальнейшем при его активном участии была спланирована и успешно осуществлена июльская наступательная операция, ставшая переломным моментом в ходе войны. В этой операции он проявил отвагу, храбрость и в сочетании с искусством руководить войсками на полях сражений. Сергей Платонович принимал активное участие в разработке и планировании стратегических планов, впоследствии приведших к победе нашего народа в борьбе за независимость. Под руководством главнокомандующего вооружёнными силами Владислава Ардзинба, министром обороны и начальником Генерального штаба они детально разработали план операции, реализация которого стала судьбоносной в Отечественной войне народа Абхазии. 16 сентября 93 года началось наступление абхазской армии на всех участках фронтов. В 10 часов утра начальник Генерального штаба Сергей Дбар вместе с министром обороны прибыли на Гумистинский фронт, где в 13 часов началось крупномасштабное наступление. 27 сентября освобождена столица Абхазии, город Сухум. 29 сентября на Кодорском мосту произошла историческая встреча Восточного и Гумистинского фронтов. В этот же день освобождён город Очамчира. 30 сентября 93 года абхазская армия вышла к реке Ингур, наступила долгожданная победа. В сентябрьской наступательной операции генерал Сергей Дбар непосредственно находился среди войск левого фланга Гумистинского фронта, штурмовавших город Сухум с севера и северо-запада. И 30 сентября Сергей Платонович дошёл с войсками до государственной границы с Грузией по реке Ингур. Творцом победы в Отечественной войне являлся народ Абхазии. Но для реализации его усилий для защиты Отечества на полях сражений требовался высокий уровень военного искусства, который поддерживался полководческим талантом военачальников. После окончания войны деятельность начальника Генерального штаба генерал-майора Сергея Дбар получила высшую оценку. 30 декабря 93 года Верховный Совет Республики принимает постановление о присвоении воинского звания генерал-лейтенант Дбар Сергею Платоновичу со следующей формулировкой: «За успешное проведение военной операции по освобождению города Сухум, столицы республики, и оккупированной территории Абхазии». А 27 сентября 94 года Сергей Платонович за особую храбрость и мужество, проявленные при защите Республики Абхазия, был удостоен звания Герой Абхазии. В послевоенный период Сергей Платонович в звании генерал-лейтенанта продолжает службу в вооружённых силах, принимал активное участие в разработке и осуществлении операций по освобождению населённого пункта Лата от грузинских оккупантов в марте 94 года. 30 августа 95 года по 19 июня 96 года был в должности первого заместителя министра обороны. В июле того же года Сергей Платонович назначается советником президента Республики Абхазия по военным вопросам. С июня 2001 года в районе Кодорского ущелья вновь активизировалась деятельность грузинских вооружённых формирований, которыми был осуществлён ряд терактов на территории Абхазии. Руководством страны, правительством и силовыми структурами предпринимались все необходимые меры по защите суверенитета и территориальной целостности абхазского государства, обеспечению безопасности граждан. В октябре 2001 года генерал-лейтенант Сергей Дбар назначается командующим Северной группой войск. Его назначение было встречено с большим энтузиазмом. Воины были готовы выполнить под командованием любую задачу, поставленную руководством страны. Вскоре диверсионные отряды были отброшены за пределы республики. В марте 2002 года Сергей Платонович был избран депутатом Народного собрания парламента Республики Абхазия. Парламент избирает его вице-спикером. Сергей Дбар был не только военным и государственным деятелем, он активно участвовал в общественно-политической жизни страны. Он был одним из инициаторов создания Союза ветеранов Отечественной войны народа Абхазии «Амцахара», который впоследствии возглавил. Сергей Платонович твёрдо отстаивал интересы ветеранов, интересы семей погибших, защищал их права. На этой должности он оставался и в 2001 году, когда организацию преобразовали в общественно-политическое движение. 27 июня 2002 года Сергея Платоновича Дбар не стало. В Абхазии никогда не забудут выдающийся вклад Сергея Платоновича Дбар в победу абхазской армии в Отечественной войне народа Абхазии. В мае 2005 года указом президента республики Сергея Васильевича Багапш за выдающиеся заслуги в период Отечественной войны народа Абхазии и активное участие в общественно-политической жизни республики Сергей Платонович был награждён орденом Ахьӡ-Аԥша первой степени посмертно. Одна из центральных улиц столицы переименована в улицу генерала Дбар. В парке Боевой славы установлен его бюст. Музей Отечественной войны народа Абхазии в городе Гудаута назван его именем. Разнообразные интересные экспонаты музея, рассказывающие о деятельности Сергея Платоновича в годы Отечественной войны. Многие из вас прошли с Сергеем Платоновичем Отечественную войну, а после войны много лет вместе работали на благо ветеранского движения, на благо всех, кого коснулась эта война, ветеранов, инвалидов, членов семей погибших военнослужащих. Мы знали Сергея Платоновича как человека высокой ответственности, мужественного и достойного сына своей Родины. Он был для нас примером беззаветного служения отчизне. Именно пример героической стойкости и беззаветной преданности Родине поколения победителей в Отечественной войне вдохновляет и определяет линию поведения тех, кто уже в послевоенные годы с оружием в руках отстаивает интересы нашего Отечества. Цена свободы — ратный подвиг и готовность её защитников отдать свою жизнь за Родину. Сергей Платонович является собой яркий пример нашего общего духовного и нравственного достояния, неиссякаемый источник национальной гордости, патриотизма. Спасибо. Сегодня мы впервые в нашей истории присваиваем звание генерала двум нашим военачальникам. Первым генералом абхазской армии по решению Президиума Верховного Совета Абхазии стал исполняющий обязанности министра обороны Абхазии Султан Сосналиев. Славного сына кабардинского народа, который вместе с нами защищает нашу Родину. Служу народу Абхазии. Столь же высокой чести удостоен Сергей Платонович Дбар, начальник Генерального штаба Вооружённых сил Республики Абхазия. Служу Республике Абхазия. Зыԥсадгьыл згәы ззыбуаз ҳҵеи лаша Дбар, ҳҭоурых дазынхеит дыԥсаны. Аҵара ду иалгаз аԥсуа афицар ҳтәыла дазгылт дхәарҭаны. Арра мҩа иалихыз бзиа ибон, ԥеиԥш ду изыԥшын Урыстәыла, Африка, Европа иуалԥшьа наигӡон, иалан иԥхыӡ Аԥсынтәыла. Убри азоуп лак-ҩакрак ҟамҵакәа, уаҭахуп ҳәа анырҳәа Аԥсны, ачымдуқәагьы хьаас иҟамҵакәа, иԥсадгьыл ахь дааит дызгәыкны. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭа ашәарҭа иҭагылахт ҳаԥсадгьыл, нанҳәа 14 рзы ашамҭаз дақәлеит ақырҭуа ҳшьамдгьыл. Ақырҭ фашистцәа ирыхеит агха, ҳаҟаз џьыршьон ҳарҭ ҭынхада, анхыҵи-аахыҵи ианаҳзааи еибашьра, рыбӷа ԥнаҵәеит уи, ҳәарада. Иилаз аҟазара иаццан аӷьеҩра, ҳхақәиҭраз дамеигӡеит ихы. Еснагь уи дрыхӡыӡаауан ҳҵеира, абџьар зкыз уахи-ҽни. Ҳиааира ду иалоуп, иахәҭа рацәаны, Ԥсоуи Гәымсҭеи рыбжьара, Аҟәа агараан идҵа нагӡаны, ҳаруаа ироуит ақәҿиара. Инаҳагӡоит ахәылԥаз. Сергеи Дбар иҿцәажәарақәа руак аҟны ажурналистцәа иазҵааит, хаҭала ашәа шәҳәома ҳәа. Иара аҭак ҟаиҵеит: сара мап, аха аԥсуа шәақәа ансаҳауа сгәы шьҭыҵуеит, сгәалаҟазаара иацнаҵоит. Аиҳараӡак Людмила Гәымԥҳа дызлоу агәыԥ инанагӡо ашәа «Сашьцәа саҟара сыцнаҵоит», иҳәеит ҭакс. Иӷәӷәоуп уи ашәа аҵакы. Абас игәы иаанагон аинрал. Ҳазыӡырҩып иахьа иара игәалашәара аҳаҭыр азы. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сашьцәа наҟ сыдлаԥса инхаз, стәыла хәыҷала искәабаз. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Саннеилак исыцуп рыԥсы, рыԥсахара гәыӷроуп са сзы. Аԥсны иазынзыжьыз ауас, сашьцәа наҟ сыдлаԥса инхаз. Аԥшӡа рацәоуп. Аха ианбааигәахо шьҭа, ирхоу сгәырахәы сырхацәоуп. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сашьцәа, сашьцәа, наҟ сыдламсырха. Сашьцәа, сашьцәа, стәылашьала сгәаҟуа. Сашьцәа, сашьцәа, наҟ сыдламсырха. Сашьцәа, сашьцәа, стәылашьала исгәаҟуа. Нхыҵ Кавказынтәи зхатә гәаԥхарала Аԥсны ахақәиҭразы иааз ҳаҭырла дрызнеиуан Сергеи Платон-иԥа Дбар. Аибашьра аԥанқәа бзианы издыруаз аинрал аиашьа ижәҩахыр закәыз идыруан. Аҟабарда жәлар рҵеи, Аԥсны афырхаҵа, ҳтәыла ахақәиҭтәра зыхьӡ адҳәалоу Сулҭан Сасналиев игәалашәарақәа руак аҟны абас иҳәоит: Дбари сареи ҳаибадырит иуадаҩыз августтәи амшқәа раан 1992 шықәсазы. Гәдоуҭа акомандаҟаҵаратә пункт аҟны дааҩналеит дааԥсаха Дбар. Уи деиҵамхакәа афронт аҟны иҟаз аҭагылазаашьа ишәаны-изаны исирдырит. Убысҟан иаразнак издырит иара иаԥхьаҟа дшеинралхоз. Ажәа лымоуп Сулҭан Сасналиев иԥшәмаԥҳәыс Любовь Николаи-иԥҳа Сасналиева. Очень печально, что до этой юбилейной даты он не прожил целых 19 лет. Есть песни, посвящённые Великой Отечественной войне 41-45 годов, где имеются такие слова: «Ах, если б не было войны! Ах, если б не было войны в Абхазии, то не ушёл бы из жизни в 56 лет Сергей Платонович». Безусловно, как кадровый военный, он имел безупречное здоровье на начало войны. Вы только что сейчас видели кадры в начале войны, когда он, абсолютно черноволосый, в пилотке, с белоснежной улыбкой на начало войны. И кадры освобождения Сухума, где он весь белоснежными волосами. Война прошла через его сердце, как и у тысяч соплеменников, прошедших страшное горнило войны. Но самое главное, что, выйдя из войны, не потеряв честь и достоинство офицера, честь и достоинство абхаза, он дарованную Всевышним короткую послевоенную жизнь прожил также с честью, не замарав свою совесть. К сожалению, этого смогли сделать не все, прошедшие войну. Мы, рождённые в СССР, помним, как в угоду ситуации в стране, в угоду политическим деятелям менялись, искажались значения военных начальников, а также события на полях войны 41-45 годов. Помня это, я всегда просила Сосналиева и Дбар оставить своё видение прошедшей войны. Но ни один из них не хотел сделать этого. Я видела и читала анализ мартовского наступления, начатое Сергеем Платоновичем Дбар. Оно находилось в архиве у него дома. Но, к сожалению, оно было не закончено. Оба они не могли написать правду, а полуправду, видимо, не хотели. Да и считали, что главное — это победа народа в этой войне. Так вот, мы, которые живём в отвоёванной свободной Апсны, должны сделать так, чтобы не появлялись искажённые, оскорбляющие, необдуманные статьи и рассказы, начиная от рядового бойца до командира, до начальника штаба обороны, до командующих. А если это будут просто рассказы, то может забыться. Но если это будет написано, как говорится в поговорке, то, что написано пером, то не вырубишь уже топором. И оно войдёт в историю как истина. Так вот, такой рассказ о мартовском наступлении с выводами, оценкой плана наступления, написанное не тем уже молодым бойцом, а уже высокопоставленным государственным деятелем, я прочитала на просторах интернета. Вы простите, что это я сейчас говорю, но мне хочется, чтобы не только вот то, что, вернее, хочется, чтобы то, что говорилось здесь, говорится на сцене, и то, что за сценой говорится потом, это чтоб всё совпадало. Поверьте, я не утверждаю, что не было таких ошибок, просчётов со стороны штаба обороны. Да иначе не могло быть. Воевала не обученная армия, а народные ополченцы, возглавляемые двумя офицерами с высшим командным военным образованием. Зная, что приближается 75-летие Дбар, я попросила добровольца-кабардинца Кушхова Ахмеда, который с Казбеком Хутовым были при охране начальника штаба Дбар, написать свои воспоминания. Они связаны с июльским наступлением, то есть именно с того момента, когда он был введён в охрану Дбар. Так вот, в вышесказанном мною рассказе о мартовском наступлении, прочитанном в интернете, делается в конце вывод. Читаю дословно. Приходится слышать и такое. Неудачные наступления в январе и в марте 93-го года дали ценный опыт, который потом помог добыть победу. Но ради опыта начинать операцию на узком участке фронта, залитой в бетон двойной линией эшелонированной обороны противника, с подавляющим огнём его артиллерии, при полном его превосходстве боевой техники, вопросительный знак с восклицательным стоит, планировать наступление, рассчитывая лишь на боевой дух нашей пехоты и его готовность к самопожертвованию, восклицательный опять с вопросительным. Видит Бог, мы так и выиграли войну на грани человеческих возможностей. Ещё одна такая разработанная Генштабом, подчёркиваю, ломовая операция, и победы вовсе могло не быть. При всём при этом я преклоняюсь пред тем молодым бойцом, который, как каждый ополченец, пошёл на войну. Хотя многие уж, как вы знаете, отсиживались. А сейчас хочу зачитать коротко воспоминания Кушхова Ахмеда, который был, как я сказал, охранял начальника штаба, одного из главных разработчиков этих, как сказано выше, ломовых операций. И как сам начальник штаба участвовал в исполнении, а именно взятии Шома в июльском наступлении. Мы с Казбеком Хутовым охраняли Сергея Платоновича. В наши функции входило непосредственное сопровождение и охрана, постоянно находились рядом с Сергеем Платоновичем во всех его перемещениях. Дбар был очень простым в общении человеком. Он всей душой болел за свой народ и за победу в этой войне. Все его мысли и дела были направлены только на достижение этой цели. Практически целыми днями и ночами Сосналиев и Дбар работали в кабинете, иногда выезжая по необходимости. К ним приезжал Владислав Григорьевич. За пару дней до начала июльского наступления мы получили на каждого охранника по подствольнику, гранатомету ГП-25, гранаты к ним, ручные гранаты, патроны, и вместе с Платоновичем мы выехали в район Удач высоты 965. Там наверху были два блиндажа, в одном постоянно находился Сосналиев и Дбар. Один раз Сергей Платонович, Зурик и я выехали на артиллерийские позиции в районе Дач. Почти сразу начался обстрел этих позиций со стороны противника. Я и Зурик настояли Дбар на укрытии в блиндаже. Далее. В районе Дач, это просто я выдержки читаю. В районе Дач была ещё пара блиндажей на склоне горы прямо напротив Шромы. Туда Платонович тоже приезжал довольно часто. Рядом с блиндажом было сделано две позиции ЗУ-25, 23-20. Стоял на грузовике, стрелком был Аршак. Противнику тоже было точно известно наше расположение, и они постоянно обстреливали. Особенно опасен был танк по вечерам или ночью, стреляющий по нам почти прямой наводкой. На дачи приезжал и Владислав Григорьевич, потому что в момент было остановлено наступление. Шрома была взята, и Сергей Платонович решил проехать туда, чтобы узнать обстановку на месте. Мы взяли ГАЗ-66 и поехали с Дач на Коман. Однако при переезде реки машина заглохла. В самом центре пришлось прыгнуть в воду. Течение было довольно быстрое, и воды было по грудь. Я взял АКМ Платоныча. Мы оба обхватили друг друга за плечи руками. По очереди переставляли ноги. Один делает два шага, второй держит. Перешли реку. Выйдя на берег, я оценил удобство резиновых сапог Платоновича. Он просто вылил из них воду, выжал свои носки и обул по новой. И был готов. Мы приехали в центр Шромы. Платонович нашёл офицеров и узнал, что в дальнейшей части нет наших подразделений. Тут начался артиллерийский обстрел, который постепенно усиливался. Несколько десятков человек, включая нас, залегли между каменным забором и домами в районе магазина в центре села. Снаряды ложились очень плотно, близко, но, к счастью, ни в кого не попало. Когда обстрел немного утих, Платонович приказал покинуть это опасное место, и мы вместе побежали вниз в сторону Комана. В Шрому и обратно Платонович ездил несколько раз. Ему хотелось избежать лишних жертв, именно самому узнать положение на местах и выровнять его. О Сергее Платоновиче Дбар у меня на всю жизнь осталось самое приятное впечатление. Он был настоящим абхазом, патриотом своей родины и народа, отличным офицером и командиром. Многие знают, что в начале войны Дбар явился в штаб народного ополчения с сорванными, разгневанными абхазами погонами, которые необоснованно предъявили ему претензии о взятии Сухуми грузинами, и положил на стол Сосналиева рапорт о направлении его на фронт в любом качестве, вплоть до рядового. После короткого доклада об обстановке на этой территории, на той территории, откуда он пришёл, и ознакомления послужного списка его предыдущей службы и военного образования, Султан Асланбекович на его рапорте написал: «Я увижу вас в генеральских погонах». Сосналиев был рад, что есть военный специалист, с которым можно говорить на профессиональном военном языке. Хочу привести ещё воспоминания Гурама Ханеловича Допуа, замминистра обороны Абхазии, что Дбар имел отличные знания по нанесению плана операции на карту и также и как тактик мог разработать расчёты стрельб и сил, средств, задействованных в том или ином направлении, с учётом тактико-технических данных, используемых вооружения и прочее. Я очень надеюсь, что историки всё же в должной мере оценят и раскроют вклад в победу генерала Дбар, чтобы не было вот таких искажённых рассказов и пересказов о ломовых операциях. Хорошо зная своего супруга, я всегда точно определяла просто по его выражению лица отношение к человеку. Султан не имел привычки говорить плохо о человеке, даже мне. Так вот, с самого первой встречи с Дбар я поняла, что Султан относится к нему не только как к боевому другу, а как к брату, что он полностью ему доверяет, и это было взаимно со стороны Сергея Платоновича. Иначе он, будучи больным, с постоянными приступами сердца, не приехал бы в Нальчик на 60-летие Султана Асланбековича. Я смотрела на него, и мне было тревожно на душе. Я не узнавала Сергея Платоновича. Я не видела его широкой гагаринской улыбки, которую вот только что вы сейчас видели на кадрах. Он сидел очень тихо за столом, подперев своей рукой щёку, и была какая-то очень-очень такая тяжёлая грусть в глазах. Оказалось, что он приехал попрощаться со своим боевым другом, со своим старшим братом. Через месяц Сергея Платоновича не стало. Я сама себя спрашиваю, был ли счастлив Сергей Платонович, хотя он прожил слишком короткую жизнь. И сама себе отвечаю: да, был. Ведь не каждому удаётся сохранить при любой ситуации жизни свою честь. Вечная память ему. А нам, живущим, быть достойны ему. Абхазы, абхазы, вас мало. Нечестный, неправедный бой. Но танк не страшнее кинжала, когда твои братья с тобой. Но танк не страшнее кинжала, когда твои братья с тобой. Абхазы, абхазы, вы правы. Не вы начинали войну, не вы ради кресел и славы вторгались в чужую страну. Не вы ради кресел и славы вторгались в чужую страну. Не вы по себе шили шубы из мёртвых фашистских идей. Не вы брали деньги за трупы расстрелянных вами людей. Не вы брали деньги за трупы расстрелянных вами людей. Хочу меня числить в строю. Имею на это я право, прошу меня числить в строю. Абхазы, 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 свободолюбивый народ, во славу седого Кавказа! Вперёд, мои братья, вперёд! Во славу седого Кавказа! Вперёд, мои братья, вперёд! Нас аусқәа шԥаҟало? Нормально. Аԥсуаа срыкәыхшоуп. Бзиа шәымаз. Акабардинцәа мра игылоуп. Аԥсуаа ҳазегьы ҳгылоуп, ҳахьтәоу ҳцеит. Ҳагымхаа дыҟами? Сара Очамчыра араионтәуп, ами. 53 шықәса схыҵуеит, аха абра сначала сылалан са сымчымын. Сергеи Платон-иԥа, абри Аԥсны ақалақь Аҟәа агенералцәа ирырҭеит рҳәеит, уажәы асолдаҭцәа идырхынҳәит. Избанзар иашоу? Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Уи шԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҵегь? Оо, ҳангыл, Аԥсны ҳахьҭахьхьазар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш. Командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдыруеит, ҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Ака. Абаталион деиҳабызар акәхап. Абаталион деиҳабуп, аус бзиа ҟазҵаз иоуп. Уажәы анаҟа ихбылуаз шәыҟан, уахь шәназгеи? Абри сыхәнар сҭахын. Кабинетк сԥшаар сҭахын. Ари воин дҳамаӡам. Уажәы ҳа ҳахьиашоу Гәдоуҭаҟа ҳцоит, уаҟа Аԥсны аиҳабы дахәаԥшуазар акәхап уажәы иҭаҳхыз, жәақәак шәҳәар ҳҭахын. Исҳәарц убри ауп, абарҭ аҷкәынцәа абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы ҟашәҵа. Ақәгыларақәа ирыцу уажәы ажәа имоуп Аԥсны афырхаҵа Виктор Ҭәанба. Иахьа 75 шықәса ихыҵит аԥсуа генерал, аԥсуа хаҵа, хаҵа ихаҵа, аиааира ҳзаазгаз, ҳаԥхьагылеи, аибашьра аԥхьагылеи Сергеи Платон-иԥа Ҭбар. Гагра ахақәиҭра аныҟалаз, иара ида ҳара ҳаззыӡырҩуаз акгьы дыҟаӡамызт. Шьоукы иара иҟамзаара рхы иархәаны ирҳәоит, ацацакәан командующис иҟаз, сара абри аиаша сҳәоит, азы сахьырцәыбӷоугьы ауп. Иара ида ҳаззыӡырҩуаз аӡәгьы дыҟаӡамызт, уи аамҭазы ахақәиҭра аиуит Гагра. Уи аамышьҭахь Ешыраҟа диасит. Ешыраҟа даниасы, сара усҟан Мушьни акәын главнокомандующий Сухумский фронт азы иааз, сара изамсҵаан. Нас Мушьни арахь Очамчыраҟа данеиха, саргьы сишьҭалеит. Вертолиот иҳацәажәахьан ҳашнеиуаз, нас 20-ҩык раҟара ауаа сыцын, амашьына сышьҭарҵан исыхьӡеит, иҟалеи сҳәан, Ҭбар уиҭахуп, абрахь ухынҳәы рҳәан, схынҳәыр акәхеит. Санааи, иҟашәҵо закәи иҳәеит. Если ешерцы бросят Ешеру, Ешеру сдадут, вы не знаете об этом, ты абра ушыҟаз ауп, узамс, абра са сҿы, абра Валери Дорофеевич Ҭарба, уаргьы, абра аус ицаауеит иҳәеит. Ус, нас аибашьра, ажәыларагьы ҟалоит иҳәеит, амза 5 рзы уҽазыҟаҵ, абри аҵҟатәи амосура унапаҿы иануп иҳәеит. Амза 5-гьы ианвар ҟалеит, ҳцеит, сара исызсызгьы саргьы ҳадҵан ҳагӡеит. Уа имариашәа иҟалап, аха хәҩык-фҩык ауаа ҳацәахеит. Нас, ма, нас, иманшәаламхеит, иахьагьы уи ажәылара маншәаламхаӡеит. Март ажәылара ҟалаанӡа, нас арҭ ахырӷәӷәарҭақәа абри мчыбжьык знык исапогқәа унишьыҵан, резиновый сапогқәа рышьҭан, дырхысуан зегьы. Ҳашнеиуаз, нас СВД кны аҷкәынцәа тәан. Уара, амни шәзақәыршәари, сҳәан. Уи узақәыршәаӡом, уара сервис ҳәа са схысуан, сыцәгьамкәа схысуан, агәҭа иҵасыршәит. Ари нечаянно рҳәеит, нечаянно даҽазныкгьы уа иақәсыршәеит. Мчыбжьык ааҵуан еиԥш, акы аштаб аҿы унеироуп, срочно снеизар, СВД ҿыцҳараӡа, абри, уара, сысҿымҭ ҳамҭас уара иумазароуп, иҳәеит, уара уеиԥш изықәнаго сара алиниа фронт аҿгьы дзымбаӡеит ҳәа, уи схы сырҽхәошәа ҟалеит, аха иҟаз ауп исҳәо. Марттәи ажәылара. Ари январтәи ажәылара нас уа рҳәеит, иашамкәа иаҳмаҳаит, егьит ҳәа, апакетқәа рызегьы, командирцыԥхьаӡа иҟаз зегьы рнапаҿы ираҳҭеит. Иҟаз зегьы, нас ажәыларатәы анцоз аамҭа зегьы сара ахырхарҭа абри Гәымсҭа целлофановый ацех ауп, Виктор, убра иуманы уцоит, иҳәеит, нас ари Валери Дбар џьара, Валери Тарба џьара дишьҭуан, сара даҽаџьара сишьҭуан, иара даҽаџьара абри ажәыларақәа хааз иҳа. Ҳаныхынҳәы, нас сара уа сырхәит, цәгьала сыԥсы згеит, сыздырам. Ҽнак снеит, сара абольницаҿ сыԥсан, санааи, Дбар иҿы саннеи, ауадаҿы абас ихазы дтәаны, сара абас ихы кны, аҵәуара даҿын, илаӷырӡ ӷаауан, иҟаԥшьӡа илақәа. Уара закәи, Сергеи Платонович, иухьыз? Аҷкәынцәа ҳрылгеит, иҳәеит. Нас зегь раҵкыс иеицәаз ари рыҷкәынцәа иҭахеит, иара Ешыра ақыҭа дцаны дхырхәон акәын абри дышрыдышшылоз, ҳрылгеит Ешыра рыҷкәынцәа. Аны ус иҳәон, аҷкәынцәа егьырҭгьы хабалагьы иҭахон, аха абас иара иҳәеит зны, сара, иҳәеит, абри аибашьра аналага иааизганы абарҭ анацәа рашьа сшьамхышьқәланы схырхәоит ҳәа абас иҳәон. Абас ауаҩра злаз, аламыс злаз, аҵыхәтәантәи ажәылара Аҟәа анаагоз, ари зынӡа, сара убысҟан ари Ашәантәыла сҭакын. Аарлаҳәа убрахь сҿырхит, иара Сергеи Платоновичи, Сасналиев Сулҭани, нас Владислав Григорьевичи соурышьҭит, аарлаҳәа сҿырхит, дара ракәымзар ҳаурышьҭны ҳааӡамызт. Ҳанааи, исыԥхьеит сара. Исыԥхьеит убри аамҭазы рыхҩык еидтәалан, Владислав, Сулҭан Сасналиев, Дбар. Ус ԥыҭк ашьҭахь сыԥшызар, иҵегьы ирацәаны еизеит аҷкәынцәа, ирацәаны 15-ҩык раҟара. Дҩагылан Сергеи Дбар ус иҳәо: «Наши ночные похождения добром не закончились», иҳәеит. «Мы пойдём днём во время перерыва», иҳәеит, «и чтоб никто не знал, вы самые надёжные», иҳәеит, «чтоб вы никому это не говорили, подвигайте свои батальоны близко к Гумисте». Абас егьи, нас иара аԥхьа дҩагылан, ижәдыруеит, Аҟәа аагеит. Нас уи Аԥсны ҭаарцәит, амцахара еиҿикааит иара. Амцахара анеиҿикаагьы, убрагьы ҳара аӡәы ҳаиԥырхагахандаз, аӡәы еиҳагьы абри ҳаицхраандаз ҳәа акәын ишааз, аха уигьы убрагьы амца ацрарҵан, шьоукы ирҭахымхаӡеит абри «Зачем тебе вооружённая партия» ҳәа ацәгьаҳәарақәа. Ус Владислав рыцҳагьы дычмазаҩхеит, Владислав Григорьев-иԥагьы дычмазаҩхеит. Дычмазаҩхаанӡа Сергеи Платон-иԥа депутатс дцеит, депутатс данца, абри убрагьы, нас, иара игәыжәлари, нас, абри иҟам, нас, абри аԥсҭазаараҿы аиаша мҩа ҳшықәымыз аниба, игәы аангылан иԥсҭазаара џьанаҭ гыларҭа еиҭа. Уахь иалхымзаат, абри Сулҭан Сосланиеви иареи, арҭ даара бзиа еибабон, иҩызцәа бзиақәан, рыԥсы еиқәшәааит уахь. Дара рыбзоурала Аԥсны ахақәиҭра Владислав аԥхьа днаргылан, рыбзоурала Аԥсны ахақәиҭра изаазны унагӡа Анцәа иаҭәеишьааит, иҟалааит, аԥсҭазаара бзиа иазҳаат Аԥсынра, шьарда аамҭа ҟалааит. Ҳара иахьа иаанханы иаау абарҭ ҳаҟәыҵып абри аӷыкра, аҵәеилаҵара, ҳаидгылан абри Аԥсынра ныҟәҳамгар, ҳара шәгәы иаанамган, ҳара иахьа ҳаиааины ҳаауп Аԥсынра. Аԥсынра иеиԥшызма аҳәынҭқаррақәа ихыбгалан ицаз? Иахьа ҳа ҳаидымгылар, иҳадгыла ҳәа акгьы дҟалаӡом. Абзиара шәзыҟалааит, ажәа рацәа шәасыршәит. Аибашьра ианалага, данҳавла аӷацәа, аԥсуа хаҵа дхьамҵӡакәа диҿагылт аӷа, аԥсуа ихы дамеигӡакәа. Аԥсынра ихьчеит зегь иреиӷьыз арԥарцәа, усҟан иҭахеит, иҭабуп, аӷацәа. Аиааира ҳәа иаҳзаазгаз, аҭынчра ҳала иазырбаз, ишәымаз агәабзиара. Шәагмыз Аԥсынра, шәарҭ шәџьабаа ҳарӡуама? Аԥсуаа рыҷкәынцәа, шәара шәхы шәамеигӡакәа, Аԥсынра шәыхьчеит, шәара шәгәымшәаралагьы аиааира ду ҳзаажәгеит, иҭабуп, ахацәа. Аиааира ҳәа иаҳзаазгаз, иҭабуп, ахацәа. Аҭынчра ҳала иазырбаз. Иҭабуп, ахацәа, аиааира ҳәа иаҳзаазгаз. Иҭабуп, ахацәа, аиааира ҳала иазырбаз. Иҭабуп, ахацәа, аиааира ҳәа иаҳзаазгаз. Иҭабуп, ахацәа, аиааира ҳала иазырбаз. Иҭабуп, ахацәа, аиааира ҳәа иаҳзаазгаз. Иҭабуп, ахацәа, аҭынчра ҳала иазырбаз. Иҭабуп. Сергеи Платон-иԥа Дбар изку анҵамҭақәа срыԥхьон, иара убас ифотосахьақәа санрыхәаԥшуаз, оумашәа иубаша хаҭала акы алыскааит. Иара дҭызҵаахьоу, иара дыздыруаз, уи ибзианы ижәдыруазар акәхап, аха аибашьра ианалагоз хахәы еиқәаҵәаӡа иҟан. Анаҩсан мызқәак ирылагӡаны ихахәы шлеит, уи иаҳәо рацәазар ҟалап, игәҭахәыцра шырацәаз, игәеибафара шырацәаз, агәра угаратәы иҟоуп ари ахҭыс уаназхәыцуа. Ахәылԥаз иацҵо ажәа иаҳҭоит Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Расим-иԥа Аҩӡба. Ҳаҭыр зқәу еиқәшәаз зегьы абзиара шәымаз, ажәамҭ шәасыршьо. Сергеи Платон-иԥеи ҳаибадырра ҟалеит аибашьра анцоз Шобара аҟны. Ахаан инысҵо сыздыруам, аха сахьынӡаҟоу абри ауп сгәаҵаҿ, убас дынхеит. Ауаҩы ҳалал, ауаҩы цқьа, аиаша зҭахыз, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы зуалԥшьа назыгӡоз, абра ҳАԥсны данаа, хымԥада, ииашаҵәҟьаны аӡәы иҭахара иара изыҳәан иахьа убас аԥхьа дгыланы, аарцә дтәаны ҳәа ҟамҵакәа, исолдаҭ дрылагыланы, иуаажәлар еибашьцәа дрылагыланы, абас аибашьра зегьы зхазгаз уаҩԥсуп. Абра исҳәарц исҭаху убриоуп, Сергеи Платон-иԥа ари дыҷкәынан, аиаша 55 шықәса ари аибашьра ианалагоз, ижәдыруеит, Сергеи Платон-иԥа Аԥсны, уи аԥхьа Аԥсны аиҳабыра акадр азымхара иахҟьаны ааԥхьара иҟарҵаз идикылеит. Уи аҭыԥқәа иманы, дцаратәы иҭаҳцәа аашьҭхны, иҷкәынцәа рҩыџьагьы иԥшәма даашьҭхны дцозар, Урыстәылаҟа дцаратәы дцон, аха уи анцәа иаҭәеимшьеит, Дбар Платон игәараҭаҿы ииз аҵеи иара аԥсуаҵас абра иаҳа еиӷьеишьеит, абас даагылеит. Иахьа Сергеи Платон-иԥа иниҵаз маҷаҳшьон, иашаҵәҟьаны, аха ақәра ду нҵаны, ухьӡ ужәла изҳәо аҭоурых аҿы акы нымха, уи инуҵаз зегь башоуп, Аҟәрангьы 300 шықәса наҵоит ҳәа рҳәоит, аха ари аԥсҭазаараҿы иара иниҵаз маҷзаргьы, ас иҟоу афырхацәа ԥсӡом, ас иҟоу афырхацәа исиуа ирыциуеит рҳәоит. Сергеи Платон-иԥа иашаҵәҟьаны Ҳгәдоуҭа араион, егьи араионқәа сшәыкәыхшоуп, ҽакала сеилышәымкаан, ҳраион аҿы абра ииз иааӡаз, иахьа уи ари машәырша Гәдоуҭаа рымацара иӡбаны ҳаиҟаӡам. Ари аԥсаҭа бзиа Владислав Григори-иԥа, абас унатәаны уазхәыцуаз, аиашаҵәҟьаны, ҳара аԥсуаа ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа змаз жәларык ҳакәзароуп ҳәа абас сазхәыцуеит сара стәала. Абри ауаҩԥсы, 50 шықәса ирҭагылаз, абри Аԥсныҟа даанагаратәы, Сулҭан Сасналиев Аԥсныҟа даанагаратәы, абри иԥеиԥшны Анцәа аԥсабаратә мчқәа абас иҳаҭәаршьаӡа ҟалап, аԥеиԥш бзиа иҵегьы убри шәаҭәашьаны Анцәа шәҟаиҵааит. Сергеи Платон-иԥа, иашаҵәҟьаны исҳәарц исҭаху убриоуп, иниҵаз маҷзаргьы, аҭаҳцәа ԥшӡа ҳзаԥиҵеит, иашаҵәҟьаны. Иҷкәынцәа, иахьа аӡәы дҳаԥхагәышьеит, иԥсы сакәшап, аха ара Дима дтәоуп, сара Дима дминиструп ҳәа сҳәом, иааӡоуп, аԥсуа ламысла иааӡоуп, иԥшәма слыкәхшоуп Римма, иашаҵәҟьаны, Ҟәланырхәа ақыҭа ииз аԥсуа ҭаҳцәа рҿы, иахьа Ҟәланырхәа акәым, ҳраион аҿы џьара цхыраарак анаҳҭаху, абарҭ лашьцәа иашаҵәҟьаны рӷьажәҩаны ҳраион аҿы иадгылоу ауаа роуп. Сара абра итәоу зегьы, исҳәарц исҭаху акызаҵәык, абри амцахара анаԥырҵуаз убысҟан, иахьа ус ҳрацәаҩхазу сыздыруам, аха амцахара анаԥырҵуаз абри ԥхьаҟа ихәыцуаз уаҩԥсы иакәын, иашаҵәҟьаны. Уаҵәы Аԥсны хҭысқәак еиҿкаамак ҟалар, абарҭ аветеранцәа еидгылар, ирыҵагылоу абиԥара рааӡоит ҳәа. Уи аҳәынҭқарра ахада итәхоит, уи даҽаӡәы итәхоит, ҳара иаԥҵаӡымызт. Ари иаанагоз аветеранцәа еидгылоит ҳәа, урҭгьы еидгылоуп, Анцәа иҟынтә шьҭа ԥсҭазаара бзиа ҟалааит. Акызаҵәык исҳәарц исҭаху, сажәа хыркәшо сшәыкәхшоуп сара, араион ахьӡала. Абра Беслан Цыбиа-иԥа аԥхьа унаргыланы, ҳминистр акультура Гәдис Агрба идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳара, ари ҳраион ахьӡала ҳҵеи, абри лгәлымҵәах абас ҳаҭырла патула ахаҵгылара иаҳзыҟашәҵаз, Бадра Зураб-иԥа, уи раԥхьаӡа ҳазҿа ҳнеиз шәа шәҿоуп. Абарҭ, иҟалааит аамҭа убыс, аиубилиар ихыҵуа акәымкәа, 80 шықәса анихыҵуа, ихҭарԥа шкәакәаӡа иҟәаҟәа инкыдыршәаланы, са сеиԥш абас ҭагәаҭасны акәымкәа, иҭабуп абри ахаҵгылара исышәҭаз ҳәа лабҿаба убри шәеиҳәаратәы, шәыхшараҿы ижәбаратәы ҳазшаз Анцәа иҟаиҵааит, абзиара шәымазааит, зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Акызаҵәык саҭашәымҵан, исҳәарц исҭаху убриоуп. Сергеи Платон-иԥа ихьӡ ҳмузеи иахуп, Гәдоуҭа Владислав Григори-иԥа иҟаиҵаз ауп. Абра дтәоуп, иашаҵәҟьаны, аԥсуаа рҿы ирымҳәои, аҳәынҵәра ҟаԥшь ҳаззуҳәаша, Гәыгәыца Џьакырԥҳа, абри, исҳәарц убриоуп, Сергеи Платон-иԥа ибаҟа убра нас ихықәгылоу уаныҩнашлак, џьара гәаҵәа ӷәӷәак уӷрамзар анаџьалбеит, заҟаҩы рпатреҭ кыдда. Абарҭ лхатә лашьцәа, лашьцәагьы аибашьра иахҟьаны лашьагьы убыс адунеи иԥсахит, аха абра итәоу зегь шәыхьӡала, Гәыгәыца, сбыкәхшоуп, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа басҳәоит, абас бызҿу аамҭа банажәуа, убысҟан бара быхшарала абзиарақәа ббо, иҵегь-иҵегь абзиарақәа ббо ҳазшаз Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнеи, зегь абзиара шәымазааит. Иҭабуп даараӡа. Иара уа ҳшыҟоу шәажәа иацҵо дааҳаԥхьар ҳҭахуп Гәыгәыца Џьыкырба. Сергеи Платон-иԥа Дбар ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ахьӡ-аԥша амузеи афонд аҟәша анапхгаҩы. Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу Сергеи Платон-иԥа игәалашәара иалахәу зегьы. Сергеи Платон-иԥа ахҿа иаҩызаз, згәы ҭбааз, илашаз, ҩныҵҟала зыԥсадгьылыз иблоз хаҵан. Амузеи 1994 шықәсазы иҳаргылеит. Уи аҽны иара, Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Сулҭан Сасналиев раԥхьа иҩналаз ирхадан. Рыхҩык ргәаанагарақәа анырҵон. Абар уи уаҟа ианиҵаз. Аӡәаӡәала зегь раԥхьа сшьамхы ушгылоит. Рсахьақәа рымацара ахькыдшәҵаз азы мацарагь иҭабуп. Уи иацу уаҟа иҵегь иҟоуп, аха уахь саламлакәа, акык-ҩбак исҳәар исҭаху. Исхәаш Мгәыӡырхәаҟа дцон иара. Аамҭа аниоуз, Иура Пкин ҳәа араион аҿы иҟаз диманы ҳмузеи аҿы дыҩналон. Зны-зынла уи иеиҭеиҳәоз ахҭысқәа, урҭ рызегь ашәҟәы иҭагалоуп. Аха абри агәыхь зцыз, абри шәызҿу хәажәкыратәи ажәылара ҳәа иҟоу, уи инарҭбаан иҟаз, зыдҵа назымгӡаз, иахьаҳәыз, нас аҳамҭақәа зыҭаз, убарҭ рызегьы напала сиақәа ҳзыҟаиҵеит. Ауаҩытәыҩса изирҳәоит, ауаҩԥсы ицәа иалоу иныруеит ҳәа. Сергеи Платон-иԥа ихараӡаны ихәыцуаз, зегьы збоз уаҩытәыҩсан иара. Ус иҳәон, аибашьҩы игәы дааҭасуа сара иҟасҵаз ҳәа иҳәо даналага, уи деибашьыҩӡам иҳәон. Аибашьҩы иҟаиҵаз шәара зегьы иаанхаз ирԥшаароуп иҳәон. Иара абри дызнысыз иеибашьратә мҩа ахааназ абри иҟасҵаз ҳәа иҳанимырҵаӡеит. Уи Гена Ҷанба итәы ҳаиҭеит ианаҳҵаразы. Дара акомандирцәа абри аԥшыхәра иалахәқәаз, ицәыргамыз, инагӡамыз убарҭ зегьы ҳмузеи аҿы ишьҭоуп. Аха урҭ зегьы ирыцкуп. Шәара иахьа зегьы абра ишәҳәо, иара инапала ииҩыз иҩымҭақәа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ласҳәоит иԥшәма еиқәзырхаз убарҭ амузеи афонд иазҭаз. Мышкызны, хымԥада, урҭ зегь кьыԥхьхоит. Изусҭақәаз, изҿыз, абри иара ииҩхьаз, иаанижьыз, усҟантәи аамҭазы аибашьра ашьҭахь ииҩқәаз ируакуп. Убри инаваргылан исҳәар исҭаху, Сергеи Платон-иԥа Дбар абри шаҟа дуаҩ дуаз аҟара, убри инамадан иара идыруан дарбанзаалакь, дызҿызаалакь арра ус аҿы имҩаԥигоз. Ҳара арра аибашьраҿы хәыҷык саланагалар ҳәа сшәоит, абарҭ аҳамҭақәа ҳәа шәызҿу, убарҭ аҳамҭақәа ирыҭаз, зыԥсы ҭаны иҟоу роума, иҭахаз роума, убарҭ ирыҭахашьазгьы, убарҭгьы ҳамоуп. Аха иара убасҟан убарҭ аниҩуа аҵаҟа иҩуеит, аамҭа ԥыҭк анцалак ицәыргатәуп ҳәа. Хымԥада, избан 41-тәи, 45-тәи ашықәсқәа иҟақәаз зцәыррымгоз? Уи зегьы аибашьра хҟьаԥҟьақәа роуп, аха уи зегь ҭоурыхуп. Ҳара зегьы, зегь реиҳа исҳәар исҭаху, иара акалашәа дазыҟан абри иқыҭа. Сара џьара исҳәахьеит уи иара ишизыҟаз. Ҽнак данлеиуа, рҭмаҟ дуқәак иман, ҽазнык ҽак иман, абарҭ амагәқәа аӡәы изы иаазгеит, абарҭ ҽаӡәы изы иаазгеит ҳәа ирзишон. Едик ҳәа акәын изишьҭаз. Ахаан Сергеи ҳәа иарымҳәаӡацызт. Инапы ааиҵыхны саҳәшьа бышԥаҟоу ҳәа акәын иара иқыҭауаа зегьы дшырзыҟаз. Салацәажәо исҳәар сҭахуп иара, дара рыхҩык, Владислав Арӡынба иоума, Сулҭан Сасналиев иоума, Сергеи Дбар роума, дарбанзаалак дыҟаӡам, ауаҩытәыҩса адунеи данықәиҵо агхак имоуӡакәа, аха убарҭ агхақәа зегьы иреиҳаз роуп дара ҳаԥсадгьыл ахы ҳзаанрыжьыз. Ҳара иаҳуалуп, рҭаацәарақәа абри ианбаҟарҵошь ҳәа акәымкәа, ҳара ҳҳәынҭқарроуп, убри аҟынтә дара рыхьӡ амырӡра, ацәыргара, реиҭаҳәара иаҳараӡак иуадаҩуп, хымԥада, абас аамҭа цәгьа ианалахалак урҭ рыҟаҵара. Акызаҵәык исҳәар исҭаху, Сергеи Платон-иԥа Дбар далхәдаахеит абри ҭоурыхла дыҭҵааны дызусҭаз аҳәара, аҩра. Иауазар, иалшон иҟазар, иара ихьӡала шәҟәык ҭыжьтәуп, хымԥада. Иҟамлароуп убас еиԥш, ҳарҭ Сергеи Дбар еиԥш иҟаз жәаҩыла иҳамаӡамызт. Убри аҟынтә, убри ихьӡ аҳәара, иӡыргара, иара аӡыргара иҭахӡам, иара дӡыргоуп ажәлар рҿы, аха ҳара ҳуалԥшьа дырны, иҟаҵатәу дырны, ҟәшак аԥҵаны иара ихьӡала Сергеи Дбар дҭырҵааратәы, уи иус инавагыланы илафқәа шаҟа ыҟази, убарҭ илафқәа ииҳәаз сажәа хыркәшо акызаҵәык шәасҳәар сҭахуп. Усҟан абри амузеи аҭӡамцқәа убасҟак ибжьы ҩны иҟан, абри илафқәа ирыцын еснагь аччара. Ҳаԥсҭазаара анеилаҳҵа сыԥшәмеи сареи, иҳәеит, иаразнак Германиаҟа срышьҭит, иҳәеит. Уа жәымз инреиҳаны саанхеит, нас азин сырҭеит, иҳәеит, сыԥшәмаԥҳәыс абрахь даазгаразы. Иҟасҵоз, иҳәеит, саалаган шьҭа дыздыруа, дысзымдыруа ҳәа ауха смыцәт, иҳәеит. Қьаад ҽыҭк збан, иҳәеит, иаакылсҵәан, абас ашаха ашәак нацраҳәаны, сара Сергеи дбарсоуп ҳәа саԥхьа инҵаны аперрон аҿы снеит, иҳәеит. Иҭыҵыз зегь сыхәаԥшны иччоит, иҳәеит. Арахь сара, лара ианылба, абарҭ зегь сыхәаԥшны изыччоз аӡәгьы дҭыҵӡом, зегь аангылт. Ухәда икыдухозар ҳәа сыԥшын, зегь ҳахәаԥшны иччоит, икыдуҵаз акы ҳәа анысҳәа, сыбзымдырыр ҳәа сшәеит, бымбои, Тыгә ҳәа иҳәеит. Ҽакызаҵәык Сергеи Дбар иҟазшьа имаз, уи иара ихала ииҳәоз ируакыз. Зегь реиҳа адунеи аҿы, зегь реиҳа ашәҭқәа бзиа илбоит Тыгә ҳәа сызҿу, иҳәеит. Аха убри ашәҭқәа раԥхьа абра Аԥсны санааи, ус ахацәа иҟарҵаӡомызт, аха нас ҩыџьа аԥацәа шашаӡа ианылааӡа, изгәаӷьит, ҽнак аџьармыкьаҿы сцан, ашәҭқәа ақалақь зегьы иалганы ианазга, ас ду анауз еиԥш илгәалашәо даналага, есымша илзаазгон, иҳәеит. Абри азҵаара анлысҭа, Римма ус салҳәеит, ииашаҵәҟьан ус иҟан. Уи ашьҭахь лассы-лассы сваза саннахәаԥшлак, иара иеиԥш ашәҭ алзхуаз дыҟаӡамызт. Ус иҭацәны иаанхеит, иара еилымкаа, лҳәеит. Ажәа шәымыршьыкәа исҳәар сҭахуп, Сергеи амшьҭа бзиа ихьӡ имоҭа хәыҷы иахуп. Убри иеҵәахә ажәҩан аҿы икыду лашааит, изҳааит, Сергеи Дбар идацқәа еиҵыҵааит, аиааира иахылҵаз адацқәа уи марымажахоит рҳәоит Гәдоуҭа. Иара цәгьала сџьабаџьафаны сааӡан, иҳәеит. Убри иџьабаџьафара, иааӡара зегьы иалҵит афырхаҵара. Иара дыԥсуан ихы инаркны ицәаԥаҟынӡа. Ҳаиеигәырӷьаны, ҳнапы еинҟьаны имшира ҳаԥылароуп. 55 шықәса уи зынӡа имаҷын аԥсуа хаҵа изы, аха иара иалидаз амҩахәасҭа, уи мҩадухеит, икәашымцахеит абри амца иеиҿикыз Сергеи хәыҷы иахьиныҟәо ашҭаҿы. Уи иеҵәахә абри иҵегь ишшаӡа иацлалааит, Дбараа рашҭа Басиаҭ ажәытәан ишыҟаз еиԥш, еиныланы ԥхьаҟа ицо Анцәа иҳәааит. Дшәыгымзааит уи ихьӡ еснагь, иҭабуп. Ажәа имоуп ауаажәларратә усзуҩ Нугзар Ашәба. Бзиала шәныҟәалааит, уаха еизаз. Гәыгәыца Џьыкырԥҳа лышьҭахь ацәажәара даара иуадаҩуп. Убасҟак мацара ажәа дазҟазаӡам, убыс иҵауланы аусқәа зегьы дырзнеиуеит. Сара иҭабуп идуӡӡан ҳәа ласҳәоит. Сергеи Дбар мацара иакәымкәа, иҭахаз зегьы рзыҳәан ажәа аҳәара ахьлылшо. Ус иҟалеит, Сергеи Дбар Аԥсны данааи, нас аамҭа уадаҩык ҳааҭагылахьан, ижәдыруеит. Усҟан ҳара аԥсуаа даара ирацәаӡамызт асовет ар рҟны ачын дуқәа ирхысны, амаҵура дуқәа роуны имҩаԥысхьаз. Иара ара данааи дызхагылазгьы, усҟан данааиҵәҟьа ақалақь Тәҩаҟәша акомиссариат, уи аԥсуаа иара иҟынӡагьы иҟан, аха убри ашьҭахь, убри, нас, ижәгәалашәоит урҭ аамҭақәа, аԥсуаа Аԥснытәи акомиссариат ианахагылаз са исгәалашәаӡом. Абашиӡе дышәҭахума, Чаргелишвили дышәҭахума, урҭ ракәын ара есымша иҟаз, урҭ рыгәра иаҳа иргон ҳа ҳаасҭа. Актәи зыгәра ргаз аԥсуаа ианрылша, убраантәи далагеит Сергеи. Уи мацара арратә усураӡамызт, уи политикатә усуран аԥхьаӡа иргыланы. Аха аибашьра атәы иалацәажәеит сара саԥхьа, уи иахьысгьежьӡом. 2002 шықәса, 2001 шықәса, ара ибзианы ишәгәалашәоит, Кәыдры-Аҩхааҿын ашәарҭарақәа рацәаны ианыҟалаз, алхрақәа апарламент аҿы ииаргеит наҟ. Нас ԥыҭҩык рымацара иқәгылаз, ԥыҭҩык усҟан еиҿкааз, зхы аашьҭызхыз, ауаа агәыӷра рацәаны издырҳәалоз аорганизациа «Амца ахара» ҳәа иҟаз, ҳаргьы ҳнадыԥшылан, консультациақәак нымҩаԥганы, абасала апарламент ахь ҳцап ҳәа ус амҩа ҳақәлеит. Убри нахыс Сергеи Платон-иԥа еибашьҩык иаҳасабала акәымкәа, политикак иаҳасабала иареи сареи ҳаибадырит, ҳаизааигәахеит, нас, ишыжәдыруа, усҟантәи апарламент аҿы ҳаицалырхит, уа апарламент ахадараҿын аус ицаауан. Зны-зынла ус рҳәоит ианцәажәо, аполитика иҟьашьу усуп ҳәа. Сергеи адунеи ахаангьы дақәшаҳаҭхаӡомызт, уи нас ирацәаны, нас хымз заҵәык роуп ҳара ус ахьеицаауаз, аха хымз рылагьы, уахынлагьы, ҽынлагьы, Римма ибзианы илгәалашәоит, аҩныҟа ҳангәарлоз ашьыжь еиԥш, ахәыҷқәагьы адуқәагьы аныцәаз, ирацәаны ажәа, аусқәа реилыргара, иҟаҳҵарызеи, инаҳҵарызеи, ишԥаҟаҳҵари, абри абасҟак агәаҟра дуӡӡа ацны, абасҟак ахә рацәаӡаны ишәаны, убри ашьҭахь абри иааҳгаз аиааира иҳампыҵаӡуама, абри ҳампыҵаӡарц иҟаҵатәуи ҳәа абарҭқәа ракәын Сергеи Платон-иԥа дзызхәыцуаз. Сергеи Платон-иԥа ус ҟазшьак иман, аԥхашьара ималан ирацәаны. Абас иаахжәаны дцәажәаӡомызт, уи са исыздыруам, аибашьраҿы уа даҽакы аҭахызар ҟалап, аха егьи, нас, иара сара дахьынӡаздыруа, угәы акалсыр ҳәа дшәаны, аха ииаша имҳәар зыҟалаӡомызт. Ииаша иҳәон, иахьынӡауазгьы убри, иахьынӡаиашаз уирдырырц азыҳәан, даара, даара аус адиулон, акрадиулон. Сара ишәасҳәоит, Аԥсны иара аибашьра аԥхьагьы, аибашьрагьы, ҳара анцәа ду дҳаман, ус ҳара есымша иара ҳиқәгәыӷуеит, Владислав дуӡӡа даҳзааишьҭит. Сулҭан Саслалиев ацәгьара аныҟала дааины дҳадгылт. Уаанӡа дыхианы дыҟан, нас уи шықәсык, ҩышықәса рыла аруаҩ дузааӡаӡом, уи даара акыр ашықәса аҭахуп, уи аԥсуаа даҳмааӡаӡеит, аԥсуаа дәықәҳамҵаӡеит ҵара. Иара ихаҭала ихы ааҵаны дааины, сыԥсны саҵагылап ҳәа иааиз дыруаӡәкын Сергеи Платон-иԥа. Убри ашьҭахьгьы Сергеи Платон-иԥа ус ирласны дымцазҭгьы, уи ашьҭахь, нас, ара Аԥсны иҟалаз аиҿагыларақәа, ауадаҩрақәа, абарҭгьы амҩа азыԥшаара азыҳәан иҵегьы имариахар ҟаларын. Избан акәзар, сара апарламент аҿы, нас, ара аполитика ансоуижьҭеи акыр ҵуеит, санаадәылҵлак, агенералцәа шшаӡа, Сергеи Платон-иԥа, Владимир Емин-иԥа, егьырҭ аҷкәынцәа ргәаҟын Аԥсны афырхаҵа амедалқәа раԥхьа икыдын, урҭ раԥхьа иара ишакәым уныҟәарц уҭаххаргьы уныҟәашьа амаӡамызт. Убасҟак иԥхашьаран, убасҟак иԥхашьаран. Егьырҭ, нас, иара аԥсҭазаараҿын адунеихаан нас хымызгьы ԥшьымызгьы рыла ауаҩы дудырырц уҭахызар дудыруеит. Аҩныҵҟатәи дасу усҟан аибашьра ашьҭахьгьы абри 2000 ашықәсқәа рзыҳәангьы Аԥсны ахныҟәгара даара иуадаҩын, аиуадаҩрақәа рацәаны иҟан, иҷкәынцәа аҵара рҵон, уа аҟәрышь аҭахын, даҽакы аҭахын, аха душьыргьы дыԥхашьаны, иҿы иҭыхны иуеиҳәаӡомызт џьара ак шигыз, џьара ак шиҭахыз. Сара иахьагьы, ну, схы ус исыԥхьаӡоит, хара сыдуп иҿаԥхьа ҳәа, сара ила ихызымбаалаз. Иҷкәынцәа рахь дцараны дыҟан, аха дманшәаламызт дызлацашала. Сара акгьы сеимҳәаӡеит. Дцеит, дангьежь ашьҭахь ауп сара ианылыскаа. Игәы ихьуан ирацәаны. Ус иҟамлалароуп аԥсҭазаараҿы. Сергеи Платон-иԥа иеиԥш иҟоу арԥарацәа ус есҽны иуазар бзиоуп Аԥсынра, аха шәышықәса лахь гәыԥҩык роуп иҩуа ус еиԥш иҟоу, ҳахьӡ ҭызгоз. Акызаҵәык сара Сергеи иҿаԥхьагьы, Сулҭан иҿаԥхьагьы, иара Владислав дуӡӡа иҿаԥхьагьы ҳара ҳарҿиаратә усуцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳадраматургцәа, ҳарежиссиорцәа агха дуӡӡа ҳамоуп. Абыржәы мышқәак раԥхьа иҟалоит, Асовет ҳәынҭқарраҿы аиааира геижьҭеи 10 мыш, 15 мыш ҵуеит ҳааҟәымҵӡакәа апатриотизм дуӡӡа змоу афильмқәа ҳрыхәаԥшуеит. Абас ахҭысқәа анымҩаԥысуа, ажәлар абас агәаҟра ианақәшәо, агәаҟра иалиаауа афырхацәа ртәы ҳәатәуп. Абра изҳәоз Лиуба абра илҳәеит, абра изҳәақәаз шәрацәоуп. Абри иахьатәгьы уаҵәгьы сара сышәҟәыҩҩӡам, аха сышәҟәыҩҩызар, зегь раԥхьа убри ала салагон, арҭ рыхьӡала афильмқәа ҭаҳхроуп. Атеатр аҿы иқәҳаргылоуп аспектакльқәа, аҩымҭақәа иҭҵааны иҟаҳҵароуп, макьана издыруа шыҟоу, иахаану шыҟоу. Нас ушьҭан зны, аамҭа анцалак, ҳарзгь ҳаныҟамлак, џьоукы ирҩыр уи иагьаанагаӡом, уи агьама ауӡом. Ҳара уаҵәтәи ҳҿар ҳааӡароуп акала. Убри аԥышәа, убри уаҵәтәи амш ааӡара азыҳәан ҳара Сергеи Платон-иԥа иеиԥш иҟоу, иара абри иԥсҭазаара мҩа, ихаҵара, ифырхаҵара ҳхы иаҳмырхәар, ҳара апатриот дуцәа ҳзымааӡар ҟалоит. Ҳара есымшагьы ҳазлажәлар маҷу ала апатриот дуцәа рацәаны иҳамазароуп. Абри Сергеи иеиԥш иҟоу апатриот дуцәа Аԥсны иазгыло, Аԥсны иааӡо, убырҭ ирыхәҭоу ҳара зыԥсҭоу аҳәара ҳалшо, аҟаҵара ҳалшо Анцәа ҳаиҵан, Анцәа шәиныҳәа зегьы. День, о котором слеза на щеке, кровью багряной покрыт на заре, радость и горе, вплетённая в ней, родины нашей, сестёр, матерей. В битве с врагом положили сердца, увековечили память в веках. Дети Абхазии, встаньте со мной в день, когда мы победили с тобой. Встанем, братьев помянем, зажжём свечу, если души воскреснут, врагу на беду вспомним сотни бессонных ночей, и осветят страну тысячи свечей. Гордость за родину, гордость за честь. Мы в этот день забываем про месть. Пусть назовут в этот день имена братьев, которых война унесла, чтобы детей наших смех не угас, выполнив с честью отчизны приказ. Вы победили, вот этот день, праздник Победы, спокойствия день. Встанем, братьев помянем, зажжём свечу, если души воскреснут, врагу на беду. Вспомним сотни бессонных ночей, и осветят страну тысячи свечей. Иахьатәи амш ҳара сык-бжаки ҳаԥшын, ахәтәи Гәымсҭатәи аганахь иҟоу арыӷьарахьтәи ашьха ҳақәгылан абра ҳанбааиуа. Ҳаихьа изыжәбо абрагьы ҳааит, иахьа аныҳәа ҟаҳҵоит, сара исҭахуп иҭахаз, абра изымааиз рыԥсаҭа бзиахааит. Егьырахь иахьа абра аныҳәара ҟазҵо ирыцныҳәоит абри аныҳәа ду, уаҳа рхаан еибашьра ҟамларатәы. Сергеи Платон-иԥа Дбар ибзианы дыздыруаз, изааигәаз рықәгыларақәа рыҟны ирзааҭгылеит иуаҩреи, ииашареи, иқьеиреи рфырхаҵареи. Убасгьы уажәы ажәа иаҳҭар ҳҭахуп аҩыза ауаа Сергеи Дбар акыр изааигәаз афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Иван Ҭарба. Сара исҳәарц исыхәҭоу егьсылшуа, иҭабуп ҳәа шәаҳәароуп. Абраҟа дтәоуп, итәоуп иаҳәшьцәа ҩыџьа, Аниа, Роза, иԥшәма Римма, иҭаца, ихәыҷхьышқәа абарҭ зегьы, имаҭацәа хьышқәа, аӡӷаб хәыҷқәа абра избоит. Абарҭ рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, зегьы абри иацхрааз, еиҿызкааз. Сергеи иеибашьратә мҩа, ара ԥыҭк исҳәар исҭахыз, Витиа сикәыхшоуп, Тәанба иҳәеит, избан акәзар, егьырахь ани, сара ианакәызаалакгьы сфилософуп профессиала азыҳәаны, уамак ами. Ну, адунеи уамашәа убо иҟаӡам, адунеи иҭаҵуеит, адунеи аҽаԥсахуеит, ус иҟоуп. Диалектикоуп ари, изхысҳәаауа, аха иара ивагылаз данцәажәо, сара сгәы иҭиҳәаауан. Витиа, сукәыхшоуп, абра иуҳәо зегьы ажәак сзавамҵо. Исҳәар исҭаху, Сергеи Платон-иԥа иареи сеиншьа-шьаԥеиҳауп. Аибашьрадагьы ишкол иҵара, усҟан уажәы аҿар ироуҳәар уамашәа ирбоит. Ҳа ҳабиԥара раан ашкол уаналга, уаҭахызар хәба-хәба ҳәа уалга, ҩышықәса аколхоз аҿы ус умукәа, аколхоз ҩышықәса ус уны справка умамкәа, авуз ахь ацара азин умаӡамызт. Ус ақырҭқәа абри Советски Союз џьаргьы ыҟаӡамызт, аха ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан убас азакәан ҟаҵан. Сергеи Платон-иԥа абри арратә занааҭ залихс иаҳа зны-зынла схазҵаара асҭалоит. Аха араҟа иара иаб дналаҵан, иаб иашьцәа, иаб дналаҵан ԥшьҩык аибашьра дуӡӡа иалахәын. Мақсуҭ, Кәынҵал, Платон, Дорофеи, абарҭ рызегьы аибашьра ду иалахәыз ихәны иааз роуп. Ҩыџьа еиҵбацәа урҭ иаҳа еиқәыԥшын ара иргартә иҟамызт азоуп. Урҭ уа дызҿыԥшышаз аҿырԥштәы иман. Уи анаҩсан иаб иашьеиҵбаӡа Луҭфи арратә маҵура занааҭ иман, подполковникны асовет ар аҟынтә тәанчара дцеит. Ари дызҿыԥшышаз рацәан. Нас изӡаӡом, исҳәоит, ари Бақәатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа усҟан хышықәсатәи аучилищеқәа ракәын иҟаз, аха абри ҿыцны ихтын. Высшее военное образование ахьрырҭоз убасҟан убри аҿы акәын. Шықәсык аԥхьа школ даналга сашьеиҳаб ара замс имаз уахь дсынҭалт. Арҭ усгьы шьапшьапеи ҳакәын, дара иҿцаауан. Сергеи Платон-иԥа дцеит. Агьсыгӡамызт ашкол аҽны саналга, мап скит ауамзар, саргьы сжьаны сыргап ҳәа ргәы иҭан уахь, аха исымуит, исҳәар исҭаху, ҳара абас уала ҭынхала, қыҭала еиларшьу, еизааигәоу, еибатәу ҳауп. Аиаша шәасҳәап, ауаҩԥсы абыржәы мчыбжьык аԥхьа Петербург конференциак аҿы сыҟан, абарҭ рыхьӡқәа, убра азҵаара ажәахә сыман, аԥсуаа ркультураҿы аамсҭашәара закәу. Уи ҽа милаҭк излареиԥшым. Убра сықәгылан, ари даҽа милаҭк арицар зырҳәо ани адоспехқәа зҟьо игәжьароуп. Доспех ракәӡам ара иҟоу, Сергеи Платонович дагьаруаҩын, дагьаамсҭашәаран ихымҩаԥгараҿы. Ахаан уи амал ихнахызгьы иакәӡам, амалгьы дашьҭамызт. Дазышьҭаз абри еиқәҳархаз Аԥсны, абааԥсы, абри кәанызаны иқәымгыло, арҭ аибашьра анцоз са издыруан, дара ирызгәамҭаӡакәа, Шрома ҳанҭаз аҩыџьагьы ршьапы ишықәгылаз амикроинфарктқәа рхаргеит, аӡә Гәдоуҭа дырган ҳаиҭра икажьны абольница рахь дааит. Ари зегьы узҳәом, сентиабртәи ажәылара амш бзиан, ҳара ҳақәызгоз амш цәгьа акәын ажәылараан. Ара ирдыруеит аҷкәынцәа, ибааӡоз хынтә зшьапынӡа дабатәи еибашьҩу шәымдыруа шәеибашьцәами? Уара абааԥсы, амра ԥхоит, ламыс шәымазар шәеи, ҳажәба, ҳдәықәшәҵ! Ҽнак Сулҭан ԥсаҭа бзиа Сосналиев иареи еицны акарта рыман иҩеит наступление. Нас сара амаҵурала зегьы среиҵбан, аҟынтә араҿы аиерархиа ыҟоуп, астатус ыҟоуп, уи ныҟәугароуп. Акарта ашәшьыраҿы ишьҭаҵаны иахәаԥшуан. Аҵыхәтәан ак сҳәар ҟало сҳәан, аа рҳәеит. Абри ажәылара хахь ала ҳалагап, амшын иалаҳцалап. Агьысҵәҟьа ҳдәықәлар, ари ҵаҟатәи Ешыра закәу Витиа идыруеит, это долина смерти ҳашьҭамзи, Витиа, угәалашәо, уахцо, уахаауа, ара иҩхаақәа аснариадқәеи абомбақәеи џьара иҭаҳауеит, ара иҟьаҟьаӡаами, ҳажәлар ннарҵәоит ҳҳәеит. Сулҭан Сосналиев, в принципе, я с тобой согласен, говорит, я по его диалекту говорю. Сергей Платонович, нет, говорит, упьёрся. Мы начнём, говорит, с моря, но только будем после обеда наступать. И это было правильно сделано. Самое главное, что нас спасло, это идея Сергея Платоновича, Султана Асланбековича, выравнивание линии фронта. Ведь ишәымдыруа иаҵанакуа, что из себя представляет, когда линия фронта неровна. Я помню, мы дошли до Яштхуа, мы неделю ждали вас снизу. Около 12-й школы наши многие застряли там. Вот мы ждали. А если мы ворвались бы сюда, как раз-таки третий батальон, как раз-таки этот батальон состоял в основном из моего, из нашего села. Он ворвался, до Вьема дошёл, их окружили. И там какая трагедия была, вы знаете. Бедный Даур Микфа, бедный Рауф Дасаня, все здесь погибли. И надо было вырываться, надо было линию фронта выравнивать. То есть я не военный, профессия моя другая. А остальное в истории, вы знаете, войны. Говорунов много, у победы же говорят, что много героев. Я на это не обращаю. Главное, я знаю, что кто воевал, мы с честью во имя своего народа отдавали всё ценное. И это ценное до сих пор сохраняем мы. Иҭабуп даараӡа, еиҭасҳәоит. Сергеи Платонович иеиԥш иҟоу аҵеицәа, иахьа абри ииубилеи Аԥсны аиҳабыра зегь шәеицнамгәыӡырхәа шәахьцаз, даара иҭабуп сҳәоит сара. Уантә амузеи аҿы шәаан, уа иҩны анышә дахьамадаз шәнеит. Абарҭ аҭаҳцәа сара исыдырҵеит, ус иагьахәҭоуп. Иахьа абра мацара шәеизангьы иҟашәҵаргьы аӡәгьы гәыбӷан шәиҭаӡомызт, аха абарҭ зегьы еиҿкааны иҟашәҵаз даараӡа иҭабуп ҳәа, иҭаҳцәа, Иуа иҭынха саргьы абра аԥхьа сдыргылан иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Уи анаҩсан, исҳәар исҭаху, ас иҟоу аҵеицәа ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом, урҭ аӡәым иҳамоуп. Ҳара ҳажәлар рышҟа схы нарханы исҳәар исҭаху, ибзиоу иҳамоу пату ақәҵашьа ҳақәшәо Анцәа иҟаиҵааит, амцҳәара ҳаҟәыҵаан. Иҟоу шыҟоу, зеикоуп иахьа иумҳәаргьы уаҵәы ицәырҵуеит. Афронт аҿы ара Вован дтәоуп, идыруеит. Уи аабаз зегьы, уа заҟа збаз жәдыруоу? Аха иубалак зегьы абаџьаҳ ажәлар рылагыланы сплетни адәықәҵара ахәҭаӡам. Афронт убас иҟоуп, убас иҟоуп. По ходу аибашьра шцо, аибашьра шцо акомандующий атактика иԥсахуеит. Исгәалашәоит сара, ара Любагьы лҳәеит, раԥхьа ианалага цугәырақәак ҳзымгеит, ҳаҷкәынцәа адынҵәалт. Сергеи Платонович иааирҳәын, уахь иҟаҳҵо иара цугәыровка иаҳа илаҟәуп, ахәду аагоит иҳәан, ахбыҩк ашықәлт. Аибашьраҿы ахәду згаз иоуп аԥыжәара змоу, Шома, ахалшениган Шома ҳҭалеит. Изхысҳәаауа, амала, арҵәаа ҳаибжьы-ԥшьҵәҟьаны ҳаиҭеиҩуеит, ҳаҷкәынцәа нҳарҵәеит. Абри круговая оборона Шома иааҟаҵаны аԥсшьара раҳҭароуп. Сулҭан ԥсаҭа бзиа иҳәон, зны ҳахьеицәажәо иҳәо саҳауан, 300-ҩык убри иультәи ажәылараҿы ҳацәҭахеит, 153-ҩык сыԥсӡамзар ихәны иҳауан, ҳа ҳаргьы 10000 иҟаз џьышәшьо. Что касается мартовских наступлений, я вот что могу сказать. Январское и мартовское было предназначено Восточному фронту. Я помню, на военном совете один из военных встал и сказал: «Дело в том, что у нас не хватает боеприпасов, чтобы для взятия Сухума, что у нас может захлебнуться». Владислав Григорьевич, бедный, садись, выговор тебе, говорит. Мы должны, говорит, Владислав, их укусить, обратить внимание сюда, говорит, вы не видите. А там была телеграмма, значит, из Восточного фронта: вы своим молчанием подписываете нам приговор. Такие вещи были, бывали, всё это было. Но что касается, с утра Восточный фронт пошёл, мы сверху уже видели, как аэродром горел. А встреча двух фронтов, равного праздника для меня не было. На Кудорском мосту. Я желаю оставшимся, хоть и инвалид, счастья вам, радости, всего наилучшего. Ну, уж погибшим вечная память. Я думаю, что пока наш народ будет жить и здравствовать, никто не будет забыть. Спасибо большое. Ахәы ԥшӡақәа рхы шьҭыхны, иухагылоуп урыхьчошәа, амшын ҭатәоуп аҽарҭынчны, ацәа уалнахыр ҳәа ишәошәа. Шьауардынгьы жәҩан ихалан, иухаԥаруеит ажәҩа еиҵнахын, ухаҵарашәа ԥсыс ирхалан, ирҳәоит аԥсаа шьыжьыла. Уреиуӡамызт згәы ҭрысқәо, ушьамҩала Аԥсны уахысхьан, угәашьамх арҩаш ҭрысқәа ахра ҿҟьарақәа уарҿысхьан. Ахацәа роуп ашәа ззырҳәо, уашәахә ҟьеҩлааит Аԥсынтәыла. Уара уззықәԥоз, уара узыҳәоз, зегь ҟамлаша изны еинԥыла. Ҳаӷеизы иаркуп агәашәқәа, уҭоуп уҭымҵәаӡо ҳа ҳгәаҵа, ааԥынрала ишәҭлап ашәҭқәа, ухьӡ ҳацнаҵ, афырхаҵа. Абасала ихыркәшоуп ар рԥыза, Аԥсны афырхаҵа Сергеи Платон-иԥа Дбар 75 шықәса ихыҵра иазку ахәылԥаз. Уи ихьӡ абиԥарақәа ирыцзаауеит, даамысҭашәаны, дуаҩ қьианы, дфырхаҵаны. Иҭабуп иаҳзааиз зегьы. Абзиараз.